tsom tag mas tseem ntxov li. Tuam se los mas pej xeem se, cov txom nyem cov tau zoo li cas. Huab tais, peb caij nyuj hoom nyaab phuav thiab ntuj tsuas roob tuaj. Txug nuav lawm es kuv coj koj moog saib pej xeem cov tsev ntawm nuav no. Coj kuv mus ncig saib cov pej xeem txom nyem li cas hab cov tau zoo paum li cas tas kuv huab tais puas kaab paab os. Huab tais, tag nrho cov pej xeem kws nyob hauv lub xeev no mas muaj 948. Os, 948 los? Mas puag cov tsev no mas tsis tau muaj tsev sai li lawm. Teb chaws txom nyem kawg. Pej xeem txom nyem kawg mus kuv yuav tuaj pab ua vaj ua tsev rau pej xeem nyob. Hais rau koj paub lawm, tag nrho cov no mas txom nyem tshaaj plawg, muaj ob yim nyob tsev xwb ho cov mas ntshai koj tshaaj plawg tsis qheb qhov rooj li. Ua li, ces mus kuv mam pab nyiaj tuaj ua vaj ua tsev rau cov pej xeem nyob kom tau zoo os. Tag nrho lub zog nuav mas tshuav yim nuav muaj ntxiv. Ua li los? Yim nuav mas muaj mas puab xov cov txiag ntoo nuav ne. Ua li, ces hnub no kuv huab tais tuaj pum lawm los? Tshuav cov nraag nuav los zoo ib yaam xwb los mas. Mus txom txom nyem peb yuav tuaj paab. Ua li, tuaj paab rua kuas cov pej xeem no muaj txiag nplua nuj hab peb lub teb chaws sawv tau rov qaab tuaj. Ua li, kuv mus kuv huab tais mam paab tuaj. Kws Kuav, koj sai li moog npaaj huab tais lub rooj luag es yuav caw cov pej xeem tuaj hawm huab tais a. Ua li mas, mus kiag. Huab tais lauj, kuv yuav ua ib lub rooj luj caw tag nrho cov laj mej pej xeem tuaj hawm koj es puab paub has tas koj muaj nyiaj npaum li cas los tsis muaj na, puab tuaj hawm koj kuas peb moog es peb txhaj pum qaab paab puab. Muab cov nam nplooj, huab tais nyob, huab tais ob txwm nyob nplooj xwb. Ntxiv mas huab tais nyob mas cov nplooj muaj zuam kawg mas tus huab tais pab kws hlo lawm. Ntxiv tes huab tais caj nyob nplooj no ntxiv muaj zuam zuam tus. Coj huab tais mus. Ub, puas tau paj zoo kawg yog. Zoo nyob kawg yog. Saib ne, huab tais tsis muaj khau rau ne. Ib yog huab tais dlaag ko taw dlo toog li ne. Huab tais, tsis tas li los lub hauv plaj dlo toog li hab yog kawg. Paj sai tau cov laj mej pej xeem ca le tas luaj. Los saib saib tau na. Laj mej pej xeem nyob dleb nyob ze tuaj ua lawv voos tsaig tau nam huab tais tuaj lawm tas lawm. Tus suav dlawg tuaj lawm. Nyob qhov twg tuaj tag nrho. Zoo kawg os pej xeem os. Cas nyob ntau hlaws dlej dlug lug. Tuaj saib pej xeem os, tej poj niam zoo nkauj kawg. Saib, ua huab tais tas no tsis pum cov hluas nkauj zoo nkauj npaum nuav li. Ua huab tais tau ib puas xyoo tsis tau poj niam, poj niam zoo nkauj kawg yog. Cas poj niam txawj ua los voog loj tag os. Tus peb yeej npaj txhij lawm mas. Zoo saib tshaj plaws li os cov phooj ywg. Tus zoo saib tag tag. Zoo saib tag tag li, tsim nyog tag tag lawm yog. Tsim nyog tag. Os, pheej nrov tom mas tsis pheej tom lwm os. Yog kawg os. Cov tub rog, mej laiv puas mus dab tsi? Hluas nkauj li. Los kev huab tais mus. Hluas nkauj li, lawv mej pej xeem ua los mus tag lawm, lug tsis kuv yuav mus tsev lawm ua. Mej ho nov tsw os? Hluas nkauj os. Kuv nov tsw tas li. Kuv nov tsis tsw hluas nkauj tsis tsw puj. Tsis tsw hluas nkauj mos mas os. Hluas nkauj mos mas tuaj tsis tsw hluas nkauj mos mas os. Mej nyob es kuv tsis kwv huab tais lawm, kuv yuav nyiag kev mus tham hluas nkauj, kuv moog lawm. Mej nyob es tas kuv lwm tus no. Tsis puas tab huab tais coj paus tsw xwb ntag. Mej hnov huab tais coj paus tsw, hnov tsw hluas nkauj luaj ko li. Koj mob, kuv ab, kuv yog lawv hluas nkauj kuv tsis ntsum kwv huab tais. Koj ab, tus tab kuv hnov tsw tsw nkauj mog, kuv yuav mus caum nkauj mog, kuv tsis keej huab tais lawm. Kuv los kuj tsw tsw nkauj mog, ncu hluas nkauj keej huab tais tsis los keej hluas nkauj, kuv yuav mus tham hluas nkauj. Ua lawm tas koj nyob los as? Kuv tsis nyob. Kev tuag. Ua tus tub txwj, xauj tab tsis tom kuv pob tw mab kawg li. Xauj seb tab tsis tom. Lis Xaiv, Lis Xaiv, koj muab kuv tuav saib. Zuam tes, tus mab mob tes, koj kiag mab mob los. Cas hnub me tub txwj coj kuv tuaj tsis puas tsis ntsuv kuv puas zuam tus kuv los. Yog ib sim neej huab tais zuam xeev lus nrug koj, nais paus ib sab xwb. Li los, ntshe yog tag os. Li xwb mas. Lis Xaiv, mus hu cov tub txwj luag yuav es kuv mus tsev os. Koj puab lawm tas koj xav li cas na? Kuv xav has tas puab lawm tas wb ces ntshe yuav moog hab no. Ub, cas mej sab phem luaj li lug. Keeb huab tais los ntuj ntoo es los tij lug mas zoo luaj no cas mej yuav lawv hluas nkauj xwb no. Huab tais, ua sab ntev mog, coj koj lug tsum txwj nuj xwb tes ntshe yuav moog hab. Seb na, tooj ntev puas nyob xwb. Kuv yuav moog hab, koj ua sab ntev nyob es hnub puav tuaj seb peb os mog. Tsis nyob. tus. Yuav muaj tseem plhws taub hau a. Plhws lub tsob tod mas tooj ntev. Lub lub koj, puab muab koj pleev pleev khaub piab lub tod. Fuab tais, khaub piab txawm pleev coj zoo zoo, pleev coj no. Txhob tu siab mog, peb keeb koj lus txug txij no tsis los keeb cov nam hluas nkauj hov li tes puab hnav tsw tag tes kuv hnav muaj ntxwb tsw hab tes kuv moog mas. Keeb koj tsis los keeb hluas nkauj li tes kuv yuav moog los mog, nyob txhob tu siab mog. Tus twg los moog tus twg moog. Ub, ntshai pem tab kuv tso pom dhau puab txwv keeb kag, ntshai tag los. Kuv tub coj kuv lug lim paum tag tseem lim paum hab yus yus. Yus yus yus, zuam zuam tuj kuv kuv paum. Tsuas Vaj Ntxwv os. Muaj tej koj tsuas Vaj Ntxwv hle lawv hluas nkauj xwb. Cov na ho lawm tag tsis nrog kuv hle lub. Xyov yog hle cas ua lub. Ua yus yus mus lawv puab tais hab koj tshuj nyuj lug. Zoo tag tag, nej puas zoo sab os? Zoo sab hab zoo sab.